Me oleme ehitusplatsil praegu, et aasta pärast saab siin juba tulla hoonet kasutama. Juba aasta pärast. Praegu on siin ikka väga külm ja kui te olete videoobis eelmise videosid vaadanud, siis teate, et külm on siis, kui osaks seda ka aeglaselt liiguvad. Miks siin ikka veel külm on? No praegu alles ehitatakse seinas, et praegu peab joppe seljas olema ja müts peas. Aga hiljem, kui seinad ette ehitatud küte sisse, siis juba saab lühikeste pükstega T-särgi peal olla. Aga sa siis ütled, et sellest piisabki, et soojaleks, kui on hästi paks sein? Peaaegu. See on üks variantidest, aga tihti see on hästi kallis. Et mõistlikum on teha vähem ruumi võtta ja ehituslikult odavamalt. Ehk siis kasutada paremaid materjale, et parem tulemus saada. Näed, aga siin on ju suur betoonpost. Miks see võiks kogu maja sellisest betoonist ehitada? Sest betoon laseb sooja paremini läbi. Kui me tuleme vaatama siia, siin on seina näide, millest see hoone tuleb. Ja see on soojustatud villaga. Kas vill on siis väga hea soojusjuht või väga halb soojusjuht? See on halb soojusjuht. Kui me võtame väljast ja sisemised pinnad, siis kui soe tahab välja minna, siis vill takistab, et ei läheks see soe, mis kütame, kõik kõua. Ja lisaks soojusjuhtivusel on ju veel soojusülekandelik konveksioon. Et kuidas seda siin vähendada? Jah, siin on näha, et vill on kohe vill, ta on terve seina paksusel, see tähendab seda, et siin vahel õhku ei ole, kus ta liikuda saaks. Aga lisaks soojus juhtivusele ja konveksioonile on soojus kiirgus. Jaa. Seda saad ka näidata? Ikka saame. Lähme sammu edasi. See on meil ventilatsioonitoru. Ma näen, et see ventilatsioonitoru on ka, siin on see hästi halb soojus juht. Aga see peal on ka mingisugune läikiv pind. Mis see siis on? Jah, siia peal on pandud foolium, et oleks ka soojus kiirgus vähendatud. Kui mul praegu siin väga külm on ja ma ennast selle foolium sisse kerin, kas mul hakkaks siis soojem või? Põhimõtteliselt küll, aga ma arvan, et palju ebamugavam. Okei. Ja kui näha, siis siin on vähendatud kõiki kolme soojusülekande liiki. Soojusjuhtivust, ehk siis osakeselt osakesel ülekandumist ei saa toimuda, sest see on väga halb soojusjuht. Konveksiooni ei saa toimuda, sest siin sees ei saa tekki tehuringlust ja ta on kaetud sellise ilusa foolium teibiga, mis vähendab soojuskiirgust. Enne vaatasime seina koos villa ja soojustusega. Kuidas on aknad? No kui ma mõtlen nende soojusülekande liikide peale, siis aken vist on päris hea soojusjuht, aga tegelikult akna sees vist ei ole kõik nii nagu paistab. Ei, nii ei saa olla, sest kui sa vaatad, aknapind on väga suur siin, siis oleks muidu külm. Aga tänapäeva aknad on pakett aknad, mis koosnevad mitmest klaaskihist ja seal vahel on kinnine ala, kus on gaas, näiteks argoon, mis ei lase õhu liikuda ja see tänu sellele on see palju soojem. Eks siis aken tegelikult on halb soojusjuht? Just. Termos? Termos on ju nagu kalorimeeter, soojuslikult isoleeritud. Miks me ei võiks ehitada maja nagu termost? Tundub hea mõte. Aga mõtleme natukene. Inimest on hapniku vaja, õhuvahetus peab toimuma. Ja lõpuks on see, et sul on kütta vaja, sest muidu jahtub maha. No siis ei saa. Nii, mis sa arvad? Me nüüd vaatame küttetorusi ja küttetorudel on selline uu sisse tehtud. Ma arvan, et siia tuleb üks hästi suur post. Ei tule. Ma annan vihjeks sulle temperatuur. Aha. Me oleme soojusõpetuse videodes tegelikult rääkinud, et soojus paisumine, kui see toru läheb kuumaks, ta läheb natukene pikemaks ja kui ta läheb külmaks, ta läheb natukene lühemaks. Kas see on äkki sellepärast, et toru katki läheks? Just, selle jaoks ongi, et nii saab pikki magistraale panna, vahel ülitame panna need ja süsteem töötab. Et kui toru tahad natuke pikemaks, siis need lihtsalt lähevad omavahel natuke kokku ja natuke lahku. Väga kaval. Mis asi see on? See ongi sild, mida pidi liigub teisele poole, kas siis külm, soe annab võimaluse ja ongi sul sild olemas. Eks siis külma silda mööda tuleb nagu külm tuppa? Jah. Aga kuidas siis teha nii, et ei tuleks? Hea küsimus. Seda annab näidata, kui meil on suurema ristlõikega või väiksemaga. Ehk siis puhtalt pindala pealt
saame me seda minimaliseerida. Aha. Kas siin majas on ka mõni külma sild ikkagi päriselt olemas? Jah, ikkagi. Kui me vaatame rõdukonstruktsioone, mis on metallist, et siis seal tekib kõik, mis on nii-öelda välja ulatuvad, aga seal on viidud kõik kohad minimaalseks. No nii, nüüd me oleme valmis kortermajas, hea soe olla. Siin on tõesti väga hea soe olla. Kas see ongi nüüd see hästi kuulus, see on null energiamaja? Jah, et hea soe ju, mõnus nautida. Aga mida see tähendab null energiamaja? See tähendab seda, et energiamärgis on, mida arvutatakse hoone puhul ja see tähendab seda, kui palju energiat hoone kulutab enda ülalpidamiseks. Aga kuidas seda mõõdetakse? Seda mõõdetakse megavatt tund aasta kohta, ehk jälgitakse, kui palju on hoone seda tarbinud. Hea on meenutada, et megavatt näitab võimsust, tund näitab aega ja kui ma võimsuse ja aja omavahel korrutan, siis ma saangi energia. Ehk siis ta näitab, kui palju energiat aastaselt maja ise tarbib. Aga kuidas see maja ise tarbib, kas see siis ei ole soojustatud? Ikka on soojustatud. Me võime minna seina juurde vaatama. Nii, siin seina peal ma saan näidata, et siin on kandev konstruktsioon, aken ja aknas kõik välja poole, mis jääb, on siis soojustus. Kas siin on samasugune soojustus, kus on vähendatud soojusjuhtivus, konveksiooni, soojuskiirgust? Jah, just täpselt samamoodi. Ja akne on samamoodi, pakett aknad. Ja ma saan kõige paremini sul näidata visuaalselt termokaameraga. Oh, näita. Termokaamera, see mõõdab ju soojuskiirgust ja mida kõrgem on kehatemperatuur, seda rohkem ta soojuskiirgab ja seda eledam ta siin ekraani peal välja näeb. Just nii. Ehk külje peal on ilusesti temperatuuri erinevus näidatud. Kollane on soojem ja mida rohkem sinakam, seda külmem. Et praegu on ilusesti näha näiteks, et põrand on kollane ja akna pool on oranžikam. Ehk selle järgi me saame ilusesti järeldada, et selles korteris on põrandakütte. Jah, ma saan seda hästi jalaga ka näidata, et näed aken. Minu jalg on täitsa soojem kui veel aken ja siit ilusti on näha, et põrandakütte tuleb ja põrand on soe. See põrand on tõesti hea mõnus soe. Aga miks siin korteris on põrandakütte, mitte näiteks laekütte? Sest soe läheb ülesse ja nii see jääks põrand külmaks, aga põrandaküttel on soe ja jalal palju mugavam. See on ju nagu konveksioon. Just. Aga kui minu naabril on põrandaküte ja siis minul oleks nagu laeküte. Siin on ju ka väga hea põrandaküte, põrand on väga hea soe, aga see tähendab, et kui vesi siia langeb, siis ta hakkab ju selle energia peale aurustuma. Ja näiteks minul kodus küll peegeli peale, ta kõik ilusti kondenseerub. Kuidas see siin lahendatud on? Siin on lahendatud ventilatsiooniga. Ehk siis õhk tõmmatakse välja, süleliigne niiskus läheb ära ja altuks jääpärast on peegel jälle puhas ilus. Aga kas see tähendab, et ventilatsioonisüsteemis saab mulle näiteks naabrite kalapraadi, mis lõhk ka tuppa tulla? Ei, tule, ma näitan sulle. Kui vaadata, siis siin on ventilatsioon, mis on korteri üld ventilatsiooniga seotud, nagu enne vannitoas vaatasime. Aga köögis nüüd, et neid küpsetamislõhmes ei tuleks, on eraldi ventilatsioon lahendatud välja tõmbena. Difusioon, kus ained isenesest segunevad, selle jaoks peavad ained kuidagi sinu juurde õhku jõudma. Aga kui ventilatsioonist naabrit õhk minu juurde ei jõua? Ei, see läheb otsa eraldi katusele. Aitäh sulle, Madis, et sa võtsid terve tööpäeva, et mulle lihtsalt asju näidata. Ei ole tänu väärt. Aitäh! Aitäh ka teile, et te seda videot vaatasite. See video oleks saanud sündida ilma Nordeconita või meie toreda iduettevõtete praktikale.